Arā te kōrero e mea ana ka hinga he tētē kura ka ara mai anō he tētē kura. Anā, i te Koroneihana, i roto i ngā wiki kua hori atu nei, puta ai te kōrero tētahi kauhau ki tana iwi, anei te kōrero. Mōku ake, pakeke mā, e neke. You need to make space for rangatahi to come through and be the new leaders. Ana, anei tātou, nē? Ā, te kanohi o te iwi pakeke, ko tāu tērā. Ki e ki. Ā, me, me te kanohi o te iwi rangatahi anei, Kia ora. te, Nau te mai. Māori. Nā, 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 kei reira koe, bro, kei reira koe. Um, he aha ō tātou whakaaro? Pakeke mā, e neke. Rangatahi mā, maiangi ake. He aha ō whakaaro? Te Tērā tuahine? ia, well, kei ngā waiata, nē, ētahi kupu e te rangatahi, maranga mai, Nē. nōu te ao i tēnei wā. Āe. Ā, koirā tētahi tirohanga ki te pātai, tētahi whakautu ki tērā o ngā pātai. Hoi anō, ehara i te me ka hīkoi takitahi, he mokemoke te haere a te rangatahi, me āta tautoko, me whai taituarā. Kāore a Pīrangi ki te whakaiti i te kōtiro rā, e mihi ana ki ana kōrero, nē? Erangi ahau. He māia. Āe, he māia, he māia, mīharo. Nē, ko tātou katoa kua guilty o tēnei mea te māiatanga i roto i ngā tau. Um, e, erangi ahau e, e whakarongo ana, whakaaro, no. Ētahi o ngā rangatahi kāore tino kore nei au e pīrangi kia tū hei rangatira i roto i ngā tau tata nei. Hoi anō, ō whakaaro, bro? Ki au, ko, te, ko taku tirohanga, ka mutu, ko, ko hau pea i reira i tētahi taima, ne? Mm -hmm. Uh, kua, kua tupu haere ōku whakaaro, uh, kite ana i ētahi māramatanga. Ko tāku e kite nei, pai ake pea kia kī, uh, kaumatua mā, uh, kia piri taha, tahi tāua, uh, kia tata, tahi tāua, ka maranga tātou ki runga. Koia. Uh, nō reira, e whai ana i tētahi kauhanga nui i waenga i ngā oranga kei ngā ringaringa me ngā whakaaro o ngā reanga hou, me, ngā, me te reanga o runga ake, ā, koia. Hoi anō, ko te mahi a te rangatahi he whakatumatuma, he Tika. whakaohooho, Tika. he wero. Um, kei Tika. kōrerotia e tātou ngā take tōrangapū. Ko ngā tama toa i, i tō rātou nā wā, Tame Iti mā, Hana Te Hemara mā, he tae tamariki. Tika. He mea tātā hoki rātou Āe, e āe, ngā ana e reanga kī, o runga e i kī, a e kī, rātou. tō koutou whakahīhī. Well, he, he pai tēnei wānanga, nē, i te mea, he aha tēnei mea te rangatahi, nē? Ā, māku ki a tātou, e whakaaro ana au, ngā kaumātua me ngā kuia, e whakaaro ana rātou he rangatahi tāua. Āe, tika tonu. Nē, erangi E whakaae ana ki au ngā ki tērā rangatahi, kōrero. ā, ko, ko tāua pea ngā pakeke, erangi he, he aha te rangatahi ki a tātou? Āe, kei te horopaki pea, ā, erangi me titiro ki ngā taha e rua. Ki taku, ā, ki ōku whakaaro ko te rangatahi, ā, te hunga wawata. Nā, ko te kaumātua, ko te hunga wheako. Koia. He pai tērā. Ah, pai tērā. I te wā i a Tā Apirana Ngata mā, uh, ko te rōpū rangatahi, mm -hmm. tō rātou tira, uh, ko Te Rangi Hīroa, ko Māui Pōmare mā. What a group. To, 30 tau te pakeke. Ai, Ana, no. i huri haere rātou i te nuku o te whenua, i karangahui ki te uh, whakawhitiwhiti kōrero ki, Ai. ki ngā pākeke, pāhake i taua wā. I kīia rātou he rangatahi, hoi Kia anō kōrero kua ahau. pakeke kē. Hoi anō, ko tētahi āhua kua kitea e au i roto i ngā tau, kua kōrerotia mai e aku hoa, ā, ko ngā pōtiki o ngā whānau, te hunga whai wāhi ki te kōhanga reo, ki te kura kaupapa Māori, ā, kāore pea ngā tuākana, ngā mātāmua i whai wāhi atu, anā ka tau ki tērā pōtiki ki te tamaiti ngā kawenga o te pakeke. Ki Tika te, tēnā. ki te takutaku karakia, ka tū ki te whaikōrero, ki te tuku i te reo pōhiri, i te karanga, ana kua huripoki Tika tēnā. te taha ki ngā tikanga me ngā kawenga i roto tonu i te whānau. Āe, ka, ka hanga, ka tupu hoki pea e whakahīhī i reira, ā, i te mea, ā, ka wareware pea, ā, nō hea mai te reo, Ā, nā wai te kai i hora ki runga ki te tēpu e kai nā koe, nē? Ā, te hunga whawhai nui mō te reo, Uncle Hone mā rā, i tēnei wā, ehara i te mea, e, koia hoki ka kōrero pēnei, ehara i te mea e tino māia ana, ā, ki te, ki te kōrero i te reo, erangi ko tātou kua whiwhi i wō rātou werawera ki te kaupapa. Ā, nō reira, ko te whai i tērā kauhanga nui, me te mihi wero tonu i ētahi wā, i te mea, ko taku mihi ki te kōhine nei, ā, ko, ki tana māia, me te mea hoki, he, he pono, he gatekeepers, ā, i ētahi, Ai, ai, ai. te nuinga e tāne, i roto i te, i Kia ngā ora. reanga o runga, Ai, ai, erangi, me mahara hoki, he gate openers hoki. Ā, Tika. te nuinga he wahine. Hmm, funny that. Um, but, yeah, me, me Tika kaua, tāu. me kaua e pani te katoa, ā, ki ngā kino, ā, o ētahi. He tika tērā, nē, he gatekeepers kei reira, erangi he kaihuaki anō hoki kei reira. Engari ko ngā momo kōrero ka utaina ki te hunga rangatahi he whakahīhī, he whakaputa mōhio, he kūare anō hoki i ōna wā, ahakoa kei te rapu pea i te ara e tutuki ai te taha ki ngā tikanga i tō tātou ao Māori nei. Ana, kua kīia mai e ētahi ki au, o tērā reanga, um, tērā te wā i rangahau au i ngā raukura, nē, o ngā wharekura, ka mea mai ētahi, he taumahatanga nui tērā. Tērā haepapa. Marama. Ā, kia rongo i te mokemoke, i te korenga o ngā tae tuara hei tautoko. Me kōrero pea tātou, um, i te mea, he, he, he whānui tēnei horopaki, Tino nē. whānui. Me kōrero, me āta wāwāhi pea tātou i ngā, i ngā rohe. Ā, nō reira, um, mō ō runga i te marae. Kua tae te wā um, e nuku ngā pakeke ki te taha? He, he ataahua ki au wā tāua tikanga i te kāinga, Shay. Ko te, ko te kaumātua e whana ana i te tau o te rangatahi kia tū ki te kōrero erangi ka kōrero tahi. Mm. Ka tukua tuatahitia, ā, ko te, ko te tamaiti ki te mm. kōrero, ka tū te kaumātua ki te tautoko. Right. Ā, kei konā te, te kauhanganui ātaahua ki au. Ana i manaakitia e Ngāti Rangi te hautapu i tēnei tau, i tū mai ngā taipakeke me ngā taitamariki, ko ētahi o ngā taitamawahine, taitamatāne kei te kura tonu. Ana i haere ngātahi nē, ko te haere kōtui o ngā reanga katoa. Kia ora. Nō reira e mea ana koutou Ehara i te mea me neke. No, me piri. Me piri. Āe, Me piri. koirā hoki te tauira o te whānau, Āe. o te pā harakeke. Ā, ko ngā kaumātua e tāwharau ana i ngā mātua me, Tika. me te rito o te harakeke. Tika. Kua tino, kua tino ako ahau i roto i ngā tau tata nei, bro. Um, i ngā tau ki muri, uh, horo rawa i ētahi wā taku tū ki te kōrero. Oh, nē rā! E kī, e kī, ko Shane e, tukua ahau, tukua ahau kia kōrero. Tino horo taku haere ki ngā marae ki te kōrero. Nā, taku hūnuku mai ki konei ki roto o Te Arawa, he iwi noho puku ngā iwi nei, nē? Uh, he iwi kaha ki te whakaute ki ngā tikanga tuakana, mātua, mēnā e ora ana taku, taku māmā, taku pāpā, aha rānei, me noho puku. Kua tino ako ahau i te pai o te noho puku i ētahi wā. Ātaahua. Nē? I et, kua haere au ki ētahi hui, kua, kua kī mai rā, e, me tuku, I was like, oh, ka hoki te pai au. Ka reo pīrangi E ki te kī, e kōrero. kī, kua mū koe. Ai, kua wātu. Akoranga. E, akoranga, Māramatanga. ai, he māramatanga kei roto i Kia tērā. ora. Nō reira, tētahi taha ōku kei te whakaaro ahau, i ngā rangatahi nei e kīia ana e neke, Tērā pea, kāore anō rātou kia whai wheako, nē? Hoi anō kei te kōrero. Tērā pea. Kāore anō rātou kia āta whakanōhia. I ētahi and then you go, you go, i te bloody tika te kaumātua. Hoi anō kua kōrero rohe koe, nē, rohe marae nei. Right. Engari kia whakarohea te taha ki te tāne, ki te wahine anō hoki, nē? Tika. Um, he rerekē te wheako o te tai tama wahine, tērā i te tāne. Ā, kua kite rā ahau i, i ōna wā, ka whakanuia te tāne, tērā i te wahine, ahakoa pea ngā pūkenga o te wahine, te mātau, ngā wheako, kei te herea tonuhia, ā, tō tātou ao ki ngā whakaaro tauiwi. Kia ora. Ki te ao kōhatu Tautoko. anō hoki. Ki Tērā te ao pea kei te kōhatu anō kōrero hoki. um, whakataetae tātou, nē? Um, Kōrero ana mō ngā kai kapi i ngā kēti me ngā kai huaki i ngā kēti, nē. Mō te tāne, ko ngā kai huaki, ko ngā kuia, ko ngā wāhine, āki ana i ngā tāne kia, kia pihapiha mai ake. Ko, mō te tāne, mō te wahine, ko ngā tāne kei te kī, haere mai, e tū, e, e, he hōhā te kuia rā, māu e mahi. Nē. Engari ko ngā kuia titiro iho ana ki ngā, ki ngā wāhine, kāo, kua roa hau e tata, e noho koe, miss. Nē? Well, kei te āhua o te whānau, o te marae, o te hapori, o te kaupapa anō hoki, engari kei reira tonu ērā taukumekume. Āe, āe. Āe. Um, tētahi atu rohe uh, hei kōrero mā tātou. Um, ko ngā rangatira, tērā pea ko te ao tōrangapū, erangi kaua whāiti nei, naihanei ki te ao tōrangapū um, politics, erangi tōrangapū ā-iwi, ā, tōrangapū, nē, um, Pēhea tērā? Me, me neke ngā, ngā pakeke kia, kia whai wāhi mai ngā rangatahi? Me tuku ki te tangata e tika ana ki te mahi i te mahi. E, e, e ai ki ngā pūkenga, e ai ki ngā pūmanawa. Ne, kaua ki, uh, ki, e ai ki te taima, uh, ki te roa, uh, raini. Koia tēnā. Uh, nā, taku iwi tonu o Te Aupōuri, aku kaumātua, uh, kua māia, ā, ki te tuku i taku tuakana i a Tipene, ā, hei kaiārahi, ā, i te iwi. Ā, nā, kua, ā, kua kite rātou, ā, koia tēnei ko tētahi huarahi, ā, haka kaha i te iwi, ā, ka mutu i ngā tau ki muri, katoa ngā CEs he Pākehā, e hoa. Ā, nō reira, he, he, he whanaketanga nuitanga tēnei, ā, ki te iwi. Erangi ko te mate o tērā, nē, ā, tuku ki te tangata e tika ana mō te, mō te mahi i taua wā rā. Mēnā ko hau kei roto i te tūranga, nē, ana he kaumātua ahau, kua, kua whakaaro ahau, no, no, ko au te tangata tika. Ko kore au e hika, ko kore au e heke. Kāre pea koe e mōhio ki tō kūare, Koia! ki te korenga rānei o ō pūkenga. Hoi anō ko tā tētahi o aku koroheke, ā, ko tāna, mō tēnei mea mō te rangatira, Te tangata mōhio ki te taraiwa i te waka, tukua mana. Te tangata mōhio ki te whakatikatika i te motukā, tukua mana. Ahakoa te, te pakeke, te wheako, te whakapapa pea, tukua mā pūmanawa, nē, e tohu mai. Rangatira, rangatira tērā whakaaro. Ka mutu, me mahara tātou, a Kupe Ariki mā rā i te wehenga mai i Hawaiki, he tino rangatahi rātou, a Hone Heke mā rā i te tamo, tāmokohanga o te Tiriti o Waitangi, he tamariki tonu rātou i taua tāima, nō reira, ko ngā hītōria, ei, Ko i te tino. Kōrero tinana. ana koe, kōrero ana koe mō Kupe, āe, rangatahi ia, koe te take i wehe ia. I Wehe mahi, i te whānau. I, i mahi kino, i, i mahi nanakia ia, nē. I panaia. I, i kāore ia i pīrangi ki te tatari kia meke a ia, nē. Nō reira, ka whakaaro ia, ko haere ahau e hoa mā. Nā mea rawa atu, ora tātou. Tā E te ranga... rangatahi ia, koira i wehe ai. Tā te rangatahi mahi, he wāwāhi taha. Ai, koia, tika, koia. Tika, mahia. Um, koira, tērā pea kei te, kei noho te rangatahi ka whakaaro e tātā ana ahau i te rangatahi. Actually no, kei te tātā ahau i te rangatahi. Ai. Um, e, Well, e mea i... rau, ētahi wā, he tere te, te rangatahi ki te kī māku e mahi, erangi kāore e whakaaro tawhiti, nē? Āe. Tērā pea me kōrero tātou mō te, mō te taumata, nē? Um, kua noho ahau i runga i te taumata i ētahi wā. Um, he roa tērā mahi, he uaua, nē? Noho mō te toru rā, nē? Kāore, ētahi wā e pīrangi ana ō tātou um, rangatahi, e mihi ana ki te māia, kia, kia tū ki ēnei tūranga, erangi, āe, e pai ana tō tū ki te tūranga rā mō te rā, mō te, mō te wiki, mō te marama, engari ka pēhea te 10 tau? Nē, pēhea te 20 tau? Taea koe te pīkau i tēnei mō te 30 tau? O, arā atu anō ētahi rangatahi karo. Koia! Ngā pakeke karo i te haepapa, nē? Pakeke karo, and tērā pea i ētahi wā, ka roa ake ō tātou kuia koroua pakeke e tātangia ana e ngā rangatahi nei, tērā pea Koira noho te mea i reira, i tērā wā. Āe, And kei tika te kawe tēnā. tonu rātou, Āe, nē? āe, āe. Nē, koinei Ia te... rā, ia Āe, rā. ia rā. Ngā mea, e, kāore rātou e mahi ana mō te selfie, nē? Āe, Um, kāore. I ētahi wā, whakaaro ahau, mm, āhua guilty pea tātou o te mahi mō te gram. Nō reira, um, bro, um, Me, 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 me whai rautaki pea tātou, me whai mahere tukanga e, e pai ai tā tātou āta morimori i ngā rangatahi, e pai ai tā tātou āta morimori i ngā pakeke anō hoki, nē? Tika, E pai āe. ai tā tātou whai i te kauhanga nui. Āe. Nō reira, he aha ētahi o ērā rautaki? Ā, e hoa, ko te pātai piriona tāra tērā e Rangi. Ai. Āe, ko, ko te, ko tā te rangatahi pea, especially te momo i a tāua tupu tāone, Ai. ā, ko tētahi tepe, ā, he hoki kāinga, i ngā wā e, e taea ana, i ngā wā e wātea ana, Ai. ā, kia kā anō te hononga, ā, tētahi wāhi kāpura, ā, hono ana i a koe, ā, ki tō wā kāinga. Ai. Nā, tahi ka, Ka taunga haere te hononga i waenga i a koe me ō kaumātua. He kēmu roa, kēmu pakeke hoki ētahi tāima erangi kēmu worth it ki au, nō reira me mahi tērā mahi. Ā, ana, ko te, ā, ko te wāhanga pea ki te hunga kaumātua, ko te, ā, te haka ngāwari pea i te ngākau i ōna wā, ā, kia manawa roa, ā, kia, kia tutuki, tino pai ki au tō, tō kupu tuahine tēnei kōtuitanga, ā, te hononga O te wawata ki te wheako, e hoa, ka eke ki, ki Hawaiki ora, ki Hawaiki, ā, ki Hawaiki whanake, Hawaiki hou, koia. Hoi anō, um, i mua i tā tātou whakakapi, nē, me kōrero ahau ētahi o ēnei, o ngā take, um, i puta mai i runga i tō, tō mātou pae āhua o Arataua, nē. Ā, tēnā hoki koutou i te tuku kōrero mai. Āe, tika, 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 tika. Um, E kīia ana ētahi, ngā mea e rua, nā, Āe. me, me kimi i te kauhanga nui. He mea me... nui te kauhanga nui, nē. Āe, Te hunga āe. noho taiapa. Ah, I guess e kōrero ana pea tātou mō te rohe, nē, e tū ana i nei pakenga, pakanga anō hoki. Um, age doesn't matter, uh, capability does. Ka hoki anō ki te mm. tangata e tika ana. Um, leadership versus mentor. Um, mm. e, e pai tērā. Ooh, pai tērā. Ai. Hea whakaaro ki tērā? Oh, ko, ko tāua pea kua rongo i tēnei erangi, e hoa pakeke ki au te whai mentor i ēnei rā. Uh, nōku pea te, uh, especially mentor tāne nei, he busy rawa nō ngā tāne. Uh, tērā, tērā tonu ētahi, oh, hoa, just, uh, kōpeke mai ki au. Uh, nō reira, e, ā, ā, he, he mate nui tērā ki au i te mea, kāore au ngā kōrero katoa, erangi, mm. i anau ki ētahi māramatanga hei oranga uh, ki a tātou. Uh, nā, ko te, te mentorship, ai, pakeke erangi, he oranga nui kei roto. Uh, nō reira, um, ko ahau i aia nei, hākoa rangatahi tonu ana, e whakaaro kē ana, pēhea te, te manaaki i waku teina e pihi ake ana i ngā kura i aia nei. Kei rongo rātou i tērā mate, i te mea, e hoa, he pakeke. Mm. Tika, ō whakaaro? Ā, e tautoko ana. Ka mutu, ōku whakaaro ki tēnei mea, ā, kei whakataukia anō, mā te tuakana te teina e tika, mā te teina te tuakana e tika. Koirā taku whakamāori i tēnei mea i te mentorship. Āe, kia ora. Ā, he mea nui ki a au te rapu hoki i te taituarā e mātau ana ki ētahi rāngai, hinonga, e tino tauhou nei ahau. Āe, he mea nui tērā ki au. Mēnā i a koe e kimi ana, tēnā, Peitahia mai te, te pikitia o tō perfect mentor. He aha te āhua? Ā tangata wātea. Āe. Ā tangata nui te wheako. Kei hea te Māori wātea? Koia, koia hoki te mate, nei, te mea, Āe. ā, kei, e, he busy rawa tātou i te kaha nui o ngā kaupapa, ā, i te, i ngā āhuatanga o tēnei ao hurihuri. Ā, nō reira, āe, wātea, ā, ā, nui te wheako, ā, Tai Tokerau, preferably Aupōuri. Ā, nā, ā, ka mutu, he ngākau puare, ā, ngākau, ā, napinapi i te tangata. Koia tēnā. Hei, ko tētahi atu ara, moe ai kua roa rawa ēnei kōrero. Hoi anō, ā, i roto i ngā tau kua rongo au ko ētahi kua noho hei taraiwa mō ngā um, pākeke, mō, mō ngā māngai o te iwi. Āe, ātaahua. Nā ka noho ki te waka i ērā haerenga roa, Āe. ka wānanga. Koia. Āe. Hoi anō, kua roa rawa tā tātou, me, me, me kukume tātou i tēnei waka ki uta. Um, hoi anō, uh, mēnā raini e pīrangi ana koutou kia whakatū i o koutou anō mentorship, he whakaaro anō ā koutou, ō koutou. Ō koutou. Ō koutou, ā, mō ēnei take, tēnā tonoa mai ki Arataua hei wānanga mā tātou haere ake nei. Nō reira mihi ana ki a koe, mihi ana ki a koe te kuia o, te, o tō tātou um, kāhui. E kī. Kei te pai e tama mā, kei te pai. No, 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 e, e ōrite o māua pakeke. Hoi anō, mihi ana ki a koutou, mihi ana ki a tātou. Kia ora tātou. E te whānau, e mihi ana ki a koe mēnā i mātakitaki koe i te katoa o te kiriata. Ka pai! Tēnā, like, subscribe, waiho mai ō whakaaro anō hoki mā ngā tākupu, he pai ki a mātou. Something for the people, Tīhā!